ibaratkan atau gambarkan bahawa anda seorang pelukis. Anda membeli kertas, memiliki pen, tinting, dakwat, dan anda sendiri melukis apa yang anda kehendaki. Setelah selesai lukis, seorang artis, dia ada cita rasa dia betul. Bila dia tengok cita rasa tersebut, mungkin dia tak suka, dia tak puas hati. Maka apa yang dia lakukan? Dia ambil dan dia koyak-koyakkan lukisan tersebut dan membuangnya atau memasukkan di dalam tong sampah. Maka kita tanya, seseorang artis tersebut ketika dia melakukan itu adil atau tidak adil? Kalau kita jawab dia itu adil, maka benarlah. Kalau kita jawab dia tidak adil, kenapa tidak adil? Tak adil, dia sendiri yang lukis, dia pergi buang kertas tersebut. Maka kita jawab balik. Maka artis tersebut akan jawab, kenapa pula nak peduli dengan lukisan dia? Kertas-kertas dia yang lukis, dia nak buang, adil ke tak adil? Tentulah adil. Jawapan dia tentulah adil. Maka begitulah juga kita ini makhluk. Kita ni diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ada yang Allah ciptakan kita tu handsome, ada yang Allah ciptakan kita tu buruk, ada yang Allah ciptakan kita ini baik, ada yang Allah ciptakan kita ini nakal, ada yang Allah ciptakan kita ini pandai, ada yang Allah ciptakan kita ini bodoh. Dan kalau Allah memilih, ada yang diciptakan beriman, dan Allah SWT memilih ada orang yang diciptakan sebagai kufur. Itu semua adalah kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau Allah SWT menghendaki semuanya jadi satu umat, nescaya Allah akan buat. Tapi tak, Allah memilih ada yang beriman, ada yang mengkufuri. Allah yang mencipta orang-orang yang jahat, Allah juga mencipta orang-orang yang baik. Lalu adil tak Allah memasukkan hamba-Nya ke dalam api neraka, padahal Dia yang ciptakan? Kenapa tidak adil? Jelas adil, kerana Dia telah menciptakan semua alam ini dan segala isinya, dan itu adalah ciptaannya, dan kita kembali kepada Dia juga. Itu adalah hak Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi adil. Lalu kalau ditanya, Ustaz, kalau macam tu ketika kalau macam tu tak perlulah saya nak solat, Allah dah ciptakan saya tak solat. Ini namanya orang jahil. Kalau baca dalam kitab akidah, itu namanya orang yang bodoh, orang yang jahil. Kenapa bodoh? Seolah-olah dia mencipta, dia nak jadi orang yang menulis Lauh Mahfuz dia sendiri. Kenapa? Perkara itu kan belum terjadi. Kalau belum terjadi, berarti belum kita tahu, belum ditentukan apakah takdir tersebut. Yalah, bukan Allah tidak tentukan, maksudnya kita tak tahu lagi takdir kita. Saya tak tahu pukul 12 nanti apa yang saya akan lakukan. So, apakah kita ada keinginan takdir yang Allah SWT telah takdirkan di Lauh Mahfuz itu yang baik atau yang buruk? Kalau kita menghendaki, kita berharap, saya berharap takdir saya bagus-bagus. Saya berharap insya-Allah hidup saya ini fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Itu yang saya berharap. Maka apa yang perlu saya lakukan? Saya berusaha. Inilah makom kasih Allah berikan kepada kita. Kita berusaha sebaik-baik mungkin dengan harapan apa yang kita lakukan semua ini diredai oleh Allah SWT, dan Allah mentakdirkan kita masuk ke dalam syurga-Nya di dalam redha Allah Subhanahu Wa Taala. Takkan tak faham masalah takdir. Jadi kena faham betul-betul supaya jangan sampai dalam kejadian COVID-19 ini kita menjadi sama ada golongan terlalu kiri atau golongan terlalu kanan. Golongan terlalu kanan tak kisah Ustaz, kita keluar je kan, yang bagi sakit kan Allah. Tak apa kita keluar rumah, jumpa orang, salam, buat kita jamaah, kita pergi masjid ramai-ramai. Ya, kalau buat macam tu, kalau ternyata ada orang yang membawa satu sahaja, dia akan merosak semuanya. Memang takdir Allah, takdir, sebab engkau pergi sana, engkau bersama-sama dia, engkau akhirnya kena juga. Wala tulkum bi'aidikum ila tahluka. Kalau nescaya itu yang kita pegang, susahlah. Kenapa susah? Nanti macam mana? Macam mana nak kawal penyakit ini? Ingat apa yang disebut oleh Sayyidina Umar bin Khattab, aku lari dari satu takdir kepada takdir yang lain.
Ingat apa yang diperintahkan oleh Nabi Muhammad SAW. Kalau ada di suatu tanah, di ardin, di suatu daerah, ada suatu taun, jangan orang luar masuk dan orang dalam jangan keluar. Ini adalah taklifi, hukum taklifi, perintah Rasulullah SAW. Kalau engkau nak menjadi orang yang betul-betul taat kepada Allah SWT, patuhlah perintah apa yang telah diperintahkan oleh ulil amri. Ada sebab. Tak perlu kita nak sombong, nak menunjukkan ketakwaan kita, boleh berdoa beramai-ramai. Perkara tersebut nak jogah tapi menyakitkan diri kita. Lebih baik kita menjadi orang yang penuh tawaduk, khudu' ketika malam solat bersendirian di rumahnya dan berdoa kepada Allah agar ditarik bala-bala ini. Itu yang kita perlukan. Okey. Atau golongan yang terlalu kiri, tak percaya, maka dia akan menentukan, memastikan dah tak peduli. Ini dah tak ada waktu untuk solat, tidak ada waktu untuk beribadah. Ini waktunya kita bekerja. 5 minit ibadah, 5 minit itu kita boleh hitung. Kalau kita bekerja, kita boleh buat menghilangkan penyakit. Ini golongan terlalu kiri, Qadariyah. Ini salah, jelas perkara yang batil. Ahli Sunnah wal Jamaah tengah-tengah. Kita usaha apa yang kita mampu untuk usaha. Lalu kita jangan lupa untuk berdoa. Berdoa kepada Allah, bertakwa, muhasabah diri, mengakui kesalahan kita. Kenapa Allah SWT turunkan bala tersebut